Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita buka dengan Ummul Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Ar-Rahmanirrahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kita lanjutkan kajian Fathul Mu'in kita. Masih dalam bab qadha, yang kali ini kita akan membicarakan tentang pemecatan begitu ya, seorang qadhi atau mundurnya seorang qadhi. Sebab apakah seorang qadhi dianggap berhenti dalam posisinya sebagai qadhi. Qauluhu wa yan'azilu lan dadi kapecat sapa al qadhi qadhi. Seorang qadhi otomatis dianggap mundur, dianggap dipecat begitu ya. Dianggap demisioner. Ayuh kamu tegese den hukumi apa bin izalihi. Kapecate qadhi bibuluhi khobaril azli, sebab tumekone khobar pemecatan lahu maring qadhi. Walau min adlin senajan iku saking wong adil siji. Jadi ini bicara soal waktu. Sejak kapankah seorang qadhi itu menjadi demisioner, menjadi terpecat, menjadi tidak lagi sebagai qadhi? Itu dihitung sejak sampainya berita kepadanya tentang pemecatannya. Wayan azilu lan dadi kapecat sapa naibuhu gantine qadhi fi amin ing dalam perkara umum au khosin utawa perkara khusus. Lalu kalau naibul qadhi, penggantinya qadhi, sejak kapan dia akan demisioner? Bi ayya blugha kelawan yen to tumeka hu ing naibuhu apa khobaru azli mustakhlifihi, khobar den pecate wong kang amrih ganti ing naib, tumeka lahu maring naib. Jadi naibul qadhi juga akan otomatis menjadi demisioner ketika sampai kepadanya sebuah berita tentang pemecatan orang yang digantikannya. Awil imami utawa imam limustakhlifihi maring wong kang amrih ganti ing imam. In azina lamun ngizini sapa imam lahu maring mustakhlifihi, ayastakhlifa ing yento amrih ganti sapa mustakhlif an nafsihi saking awak dhewene mustakhlif, au atlaqa utawa mutlakake sapa imam. Jadi simpulan dari apa yang barusan dibaca itu, kapan seseorang dalam kapasitasnya menjadi qadhi atau penggantinya qadhi akan demisioner adalah ketika mereka menerima kabar tentang pemecatannya. La hala kaunil naibi, ora ing dalam kondisi onone wong kang ganti iku naiban kang ganti an imamin saking imam, fi amin ing dalam masalah umum au khosin utawa perkara khusus. Biang kolak lan yen to ngucap sapa imam lil qadhi maring qadhi, istakhlif anni, ngucap ing lafat istakhlif anni, gawe ganti sapa sira anni saking ingsun. Falayan azilu mengko ora dadi kapecat sapa naib, bidzalika klan mengkono-mengkono in izalul qadhi. Wa inama in azala angin pestine dadi kapecat sapa al qadhi wa naibuhu bi khabarihi ay bi bulughi khabaril azli, sebab tumekane khobar pamecatan
al-mafhumi yang difahami, min yan'azilu qabla bulughihi, min yan'azilu sangking lafat yan'azilu, la qabla bulughihi ora ing dalem sadurunge tumekane khobar, rupane dzalika mengkono-mengkono khobaru azlin, li uzmi dzarari krana agunge bahaya, fi naqdi aqdiyatihi ing dalem ngrusak pira-pira keputusane qadhi, lawin azala lamun dadi kapecat sapa al qadhi. Jadi mengapa seorang qadhi itu baru dikatakan jatuh dari kedudukannya itu setelah sampainya berita kepadanya? Sebab alasannya kalau tidak demikian nanti tidak ada kepastian hukum. Misalnya seorang qadhi itu secara hakiki dipecat oleh seorang imam pada tanggal 1, sedangkan berita pemecatannya baru sampai pada tanggal 10. Kalau kemudian qadhi ini dianggap sudah demisioner sejak tanggal 1, lalu bagaimana dengan keputusan hukumnya, penetapan hukumnya yang telah ia tetapkan sejak tanggal 1 itu dengan sampai tanggal 9? Tentu di situ akan terjadi polemik begitu ya. Akan terjadi ketidakpastian hukum. Oleh karena itulah di fikih dikatakan bahwa qadhi menjadi demisioner, menjadi jatuh dari kedudukannya ketika memang berita pemecatan itu telah sampai kepadanya. Karena ini konteksnya dulu di mana setiap berita tidak langsung bisa diterima tapi membutuhkan sekian waktu. Qauluhu fi naqdi aqdiyatihi ing dalam ngrusak pira-pira keputusane qadhi, lawin azala lamun dadi kapecat sapa qadhi. Bi khilafil wakili kelawan nulayani wakil, fa innahu mongko sak temene wakil iku yan azilu dadi kapecat sapa wakil min khinil azli sangking awit sangking mangsane dipecat. Beda dengan wakil, karena wakil itu sebenarnya dia dalam bertindak itu tidak untuk kapasitas dirinya sendiri, tapi mengatasnamakan orang yang diwakilinya. Oleh karena itu ketika yang diwakilinya sudah dipecat, secara otomatis dia juga akan terpecat begitu ya. Li'anna tabi'a tabi'un begitu. Kira-kira kaidahnya begitu. Walau qabla bulughi khabarihi senajan iku ing dalem sadurunge tumekane berita azl, meskipun dia belum menerima berita pemecatannya itu. Waman utawi sapane wong iku alima lamun ngerti sapa man azlahu ing den pecate qadhi, lam yangfud mongko ora nerus apa hukmuhu hukume qadhi lahu maring man. Barang siapa yang tahu bahwa sebenarnya qadhi itu sudah terpecat, sedangkan qadhinya belum tahu kalau dia dipecat ya, maka putusan qadhi yang berkaitan dengan dirinya itu tidak berlaku, kecuali illa ayyardo kejaba yen to ridho sapa man bihukmihi kelawan hukume qadhi, fima ing dalam perkara ya juzu kang boleh apa at-tahkimu meminta hukum fihi ing dalem ma, kecuali jika dia merelakan atau berkenan untuk menerima keputusan qadhi ya, qadhi yang baginya dia tahu bahwa qadhi itu sudah dipecat tapi qadhinya belum tahu begitu. Wayan azilu lan dadi kapecat, ini sebab-sebab mengapa qadhi itu menjadi demisioner, mengapa qadhi itu jatuh dari kedudukannya, diberhentikan begitu ya. Wayan azilu dadi kapecat aidon khalih malih sapa kulun saben-saben siji min huma sangking al-qadhi wa naibuhu biahadi umurin kelawan salah sijine pira-pira perkara. Ini diantara beberapa hal yang menyebabkan seorang qadhi dan penggantinya itu diberhentikan begitu. Rupane azli nafsihi oleh mecate awak dhewene kulun. Yang pertama, dia mengundurkan diri. Kal wakili halih madani wakil. Jadi sejak dia mengundurkan diri,
maka ya tidak apa-apa, otomatis dia berhenti dari jabatannya. Wa jununin lan sebab gila, wa ikhmamin lan sebab ayanan, wa ikhmain lan sebab ayanan atau epilepsi, wa ing qalla senajan setitik apa zamanuhuma zamane junun wa ikhma, wa fiskin lan fasek. Nah, ini sebab-sebab seorang qadhi dianggap berhenti ya dari jabatannya. Jadi yang pertama dia mengundurkan diri, dia gila, dia kena penyakit epilepsi, kemudian dia melakukan kefasekan. Ayan azilu tegese dadi kapecat, bifiskin sebab fasek sapa man wong, lam ya'lam kang ora ngaweruhi, sapa muwallihi wong kang dadekake penguasa ing man, al asliyi kang asli awizaiti utawa kang tambah, alama yang atase perkara kana kang tinemu apa mahana hala tauliyatihi yang dalem nalikane dadekake penguasa begitu ya, atau penghulu yang dalam nalikane ndadekake penghulu atau ing ndadekake penguasa ing man. Wa idzal zalat, gimana kalau seandainya dia sudah dipecat karena beberapa hal yang disebutkan tadi, dan dalam perkembangan waktunya hal-hal yang menyebabkan dia dipecat itu hilang. Apakah kemudian secara otomatis dia kembali lagi menempati posisinya sebagai qadhi begitu. Wa idza zalat ing dalem nalikane ilang apa hazil ahwalu ikilah piro-piro tingkah, yakni mulai junun, fasek dan seterusnya, lam taud mongko ora iso bali apa wilayatuhu kekuasaane man, illa bi tauliyatin kejaba kelawan pengangkatan jadi daten kang baru, kecuali dia diangkat lagi fil asohi ing dalam wajah asoh. Jadi seorang qadhi yang dianggap telah berhenti dari jabatannya karena misalnya gila, epilepsi, kefasekan, tidak secara otomatis menjadi qadhi lagi dengan hilangnya beberapa hal yang menyebabkan dia jatuh dari kekuasaannya. Lalu bagaimana agar ia bisa kembali pada jabatannya lagi? Dia harus diangkat lagi tentu oleh pemimpin begitu ya. Wa yajuzu wenang lil imami kedua imam opo azlu qadin mecat ing qadhi, lam yata'ayan kang ora dadi tertentu sapa qadhi, yang tidak fardu ain begitu maksudnya. Jadi bagi seorang imam boleh memberhentikan seorang qadhi di mana qadhi ini dalam menempati jabatannya sebagai qadhi tidak berhukum fardu ain. Nah, itu maksudnya lam yata'ayan. Bizuhuri kholalin sebab tampake piro-piro cacat. Layak tadi kang ora natrapi opo zuhuri kholalin in izalahu ing dadi kapecate qadhin. Contohnya kakosratin nakawa, kakasratin nakawa kaya akeh piro-piro wadulan fihi ing dalem qadhi. Misalnya banyak aduan tentang perilaku qadhi yang tidak bagus begitu ya, itu boleh sebagai dasar imam memberhentikan seorang qadhi. Wabi afdhala lan den ganti kelawan kang luwih utama minhu saking qadhi. Boleh juga qadhi itu diberhentikan oleh seorang imam karena imam mendapati orang yang lebih layak menempati posisi sebagai qadhi. Wabi maslahatin lan kelawan maslahah. Wabi maslahatin lan kelawan maslahah. Contohnya kata skini fitnatin kaya menenangkan fitnah. Nah, jadi qadhi boleh diberhentikan oleh imam dengan alasan untuk menghilangkan gaduh begitu ya, sehingga dengan qadhi itu diberhentikan gaduh itu menjadi hilang begitu. Sawaun iku padha uga
azala utawi yento mecat sapa imam hu ing qadi bimisri kelawan padane qadi ambidunihi utawa kelawan saandape qadi. Jadi imam boleh menggantikannya dengan orang yang selevel dengan qadi yang diberhentikan tadi, atau bahkan dengan kualitas di bawahnya pun tidak apa-apa. Wa ilam yakum senajan ora tinemu Wa ilam yakun senajan ora tinemu apa sayun suwiji-wiji ming zalika saking mengkono-mengkono zuhuru kholal. Saya ulangi, wa ilam yakun lamun ora tinemu, jika tidak didapati apa sayun sesuatu ming zalika saking mengkono-mengkono zuhuru kholalin, ya lam yajus maka tidak boleh apa azluhu mecat ing qadi. Li'anau krana sak temene azl iku abasun dulanan. Lakin yang fudu tetapi nerus opo al azlu mecat. Jadi tidak kemudian dalam hal memberhentikan seorang pejabat kehakiman, dalam hal ini qadi, tidak boleh hanya didasarkan pada urusan like dislike. Jadi nggak boleh kemudian alasannya suka-suka gue dong untuk mengangkat dan memecat, itu tidak boleh. Jadi dasarnya harus limaslahatin itu tadi, ya. Sehingga disinilah kemudian tidak terjadi abuse of power, tidak terjadi melebihi dari kekuasaan atau penyalahgunaan kekuasaan. Betapapun imam berhak untuk mengangkat dan memberhentikan, tapi tentu harus ada rambu-rambu, ya, dalam hal mengangkat seorang menjadi qadhi dan memberhentikannya. Tidak boleh hanya didasarkan pada aspek suka dan tidak suka, tapi pertimbangannya harus lebih jauh daripada itu. Nah, misalnya tadi ada orang yang lebih layak, kemudian munculnya penolakan dari masyarakat dengan banyaknya aduan tentang qadhi ini tidak berlaku adil misalnya, dan untuk menghilangkan kegaduhan itu menjadi boleh. Tapi kalau hanya soal saya ingin mecat, ya saya pecat aja, itu tidak boleh, ya, pertimbangan itu digunakan. Qauluhu amma idza ta'ayyana, anapun yang dalam nalikane dadi fardhu ain sapa qadhi. Maksudnya bahwa qadhi yang menempati posisi itu memang hukum bagi dia adalah fardhu ain karena tidak ada orang lain yang pantas selain dirinya. Bi alam yakun kelan yen to ora ono iku sama ing dalem mengkono-mengkono panggonan sapa man wong. Yasluhu kang patut sapa man, ghairuhu kang sakliyane qadhi. Jadi kapan qadhi itu berhukum fardhu ain? Ketika di dalam satu wilayah tersebut tidak didapati orang yang lebih layak, orang yang layak menempati posisi sebagai qadhi selain dirinya. Fayahrumu mongko haram ala muwallihi ing atase wong kang ngangkat qadhi apa azluhu mecat qadhi. Wala yang fudu lan ora nerus apa azlu. Nah, maka imam tidak boleh memberhentikannya. Sekalipun imam memberhentikannya, maka keputusan imam itu tidak berlaku, begitu. Wa kadzaku kaya mengkene la yang fudu azluhu utawi oleh mecat ing siapa? Qadhi linafsi maring awak dewene qadhi. Begitu pula seorang imam tidak dapat memberhentikannya, ya. Seorang imam tidak dapat memberhentikan kepada qadhi yang memang berhukum fardhu ain, ya, sebagaimana imam tidak bisa memberhentikannya, qadhi itu pun tidak bisa mengundurkan diri. Jadi sesuatu jabatan yang hukumnya adalah fardhu ain untuk ditempati, bahkan orangnya sendiri tidak boleh untuk mengundurkan diri. Khina idin ing dalam nalikane iki ta'ayyana. Bi khilafi kelawan nulayani sakliyane, bi khilafi kelawan nulayani azal. Fi ghairi hadhil halati ing dalam liyane iki kondisi. Kondisi apa? Yakni ketika qadhi menjadi qadhi tidak berhukum fardhu ain. Fayang fudhu mongko nerus apa azluhu, kalau memang qadhi ini hukumnya tidak fardhu ain tapi fardhu kifayah misalnya, maka ketika dia memutuskan untuk mengundurkan diri,
ya keputusannya itu berlaku, sehingga dengan demikian dia dianggap berhenti dari jabatan sebagai qadhi. Fayang fuzu mongko nerus apa azluhu oleh mecate qadhi li nafsihi maring awak dhewe ne qadhi. Wa ilam ya'lam senajan tidak mengetahui sapa muwallihi wong kang ngangkat ing qadhi. Qauluhu walayan azilu lan ora dadi kapecat sapa qadhin bimauti imamin sebab matine imam. Jadi imam yang mengangkatnya meninggal, tidak secara otomatis qadhi itu menjadi berhenti dari jabatannya. Azama kang luweh agung, jadi imamul azam begitu ya, pemimpin tertinggi. Wala bin izali lan ora sebab dadi kapecate imam. Jadi bukan berarti ketika imamnya ini diganti otomatis qadhinya diganti begitu ya. Jadi misalnya kita kaitkan dalam konteks hari ini, seorang hakim pengadilan tingkat 1 ya, tidak kemudian dia menjadi berhenti ketika hakim agungnya diberhentikan begitu, karena tidak ada urusan secara langsung, dan karena posisi hakim yang ada di pengadilan tingkat 1 itu tidak sebagai wakil dari hakim agung. Liudmi syiddati dorori krono agunge, atau karena beratnya, krono agunge abote bahaya, pitak tilil hawadisi kelawan nyuwungake piro-piro kar anyar teko. Karena ketika tidak ada seorang qadhi terus kemudian ada kasus baru, al hawadis itu kasus baru, tentu menjadi problem ketika nanti terjadi kekosongan hukum. Jadi takdilil hawadis itu maksudnya adalah kekosongan hukum untuk kasus-kasus yang baru. Wa kharaja kejaba bil imami kelawan imam sapa al qadhi. Fayan azilu mongko dadi kapecap sapa nuwabuhu pira-pira penggantine al qadhi bimauti sebab matine al qadhi. Ini berbeda ya. Ketika memang qadhi ini mengangkat beberapa asisten begitu misalnya, maka ketika qadhi ini diberhentikan, maka asistennya pun ikut menjadi berhenti. Wala yuqbalu tidak bisa diterima, wala yuqbalu tidak diterima apa qaulu mutawallin ucapane qadhi kang merintai fi ghairi mahalli wilayati ing dalem sakliyane panggonan wilayahe mutawallin. Jadi maksudnya bahwa seorang qadhi itu memiliki wilayah yurisdiksi, sehingga dia tidak dapat memberi putusan terhadap kasus-kasus di luar wilayah yurisdiksinya. Wa hale utawi ghair iku kharija amalihi, wa hale utawi ghair iku kharija amalihi ing dalem jobone mana tadi, wa hale utawi ghair daerah itu iku kharija amali ing dalem jobone amali qadhi, artinya di luar wilayah hukumnya, di luar wilayah yurisdiksinya. Apa ucapannya mutawallin yang dianggap tidak berlaku tadi? Hakam tu bikaza, ngucap ing lafadz hakam tu bikaza, ngukumi sapa ingsun bikaza kelawan mangkene, ngukumi sapa ingsun bikaza kelawan mangkene. Qaluhu li annahu, karena saat temene mutawallin iku layam liku, tidak memiliki sapa mutawallin insya al hukmi eng memunculkan hukum, menemukan hukum, khina idzin ing dalam nalikane iki fi ghairi mahalli wilayatihi, fala yang fuzu mongko tidak berlaku apa ikraruhu ikrare mutawallin bihi kelawan hukum, maka keputusannya tidak berlaku. Wa khadha mengambil sapa Zarkasi, Imam Az-Zarkasi, min zahiri kalamihim sangking zahiri dawe fuqaha, annahu ing satemene iku idza wuliya ing dalem nalik, annahu ing satemene qadhi
iku idza wuliya ing dalem nalikane diangkat sapa qadi bibaladin ing dalem siji daerah lam yatanawal mongko ora merkoleh sapa qadi mazari ahu ing pira-pira sawahe balad wabasati nahalan pira-pira kebune balad falau zawaja lamun menikahkan sapa qadi wa halih utawi qadi iku bi ahadihima ing dalem salah sijine mazari wabasatin man ing wong hiya kang utawi man iku bil baladi ing dalem daerah au aksahu to sakwalike lau zawajahu lam yasihha mongko ora sah apa tazwij lam yasihha mongko ora sah apa tazwij kila den ucapake apa wafilan iku tetep ing dalem lam yasihha nadrun utawi bicara. Ola dawa sapa Syekhuna Ibnu Hajar Al-Haytami wan nadru utawi bicara iku wadihun jelas balil ladzi balik utawi pendapat yuta jauh kang digawe wajah apa alladzi iku annahu sak temene kelakuan iku in ulimat lamun den werwi apa adatun kebiasaan bitabaiyaten kelawan sifat manut au adamiyah utawa ora onone tabaiyah fadzalika mongko utahe mengkono kang zahir begitu ya ta fadzalika mongko utawi mengkono ilmu iku zahir wa ilalan lamono ora in ulimat adatun itu ya utujia mongko digawe wajah apa ma perkara itu pendapat zakaro yang menyebutkan sapa Zarkasihu ing ma iktisaron karena meringkas alama berdasar pada alama miturut ing atase perkara naso kang menjelaskan sapa Imam Asy-Syafi'i lahu maring ma alaihi ing atase ma zakarohu wa afamalan awe faham apa qaulul minhaj dawe kitab al minhaj dawa anahu sak temene qadi fi ghairi mahalli wilayati ing dalem sakliyane panggonan kekuasaane qadi iku kamakzulin kaya wong kang den pecat qadi yang berada di luar wilayah jurisdiksinya statusnya sama halnya orang yang diberhentikan. Artinya annahu ing sak temene kelakuan iku layang fuzu tidak berlaku minhu saking qadi fihi ing dalem ghair apa tasarruf istibaha kang menangake sapa qadi hu ing tasarruf bil wilayati kelawan wilayah. Jadi sama halnya dia tidak memiliki kekuasaan apapun, tidak memiliki hak apapun begitu. Contohnya kai jari wakfin karo nyewaake wakaf. Nadruhu lil qadi. Kaya nyewaake wakaf nadru kang utawi ngreksa ing wakaf iku lil qadi di mana nazirnya memang qadi itu. Wabai imali yatimin lan adol bondone anak yatim. Nah, ini wilayah-wilayah kekuasaan qadi ketika di dalam wilayahnya ya. Kalau di luar wilayahnya maka kekuasaan semacam ini hilang dan tidak berlaku. Wabai imali yatimin lan adol bondone anak yatim. Wa taqririn lan netepake fi wazifatin ing dalam penggawean. Qala dawa sapa Syekhuna guru kita Ibnu Hajar Al-Haytami wa utawi ma afhamahu iku zahirun kang jelas kama la yuqbalu kaya ora den trima apa qaulu ma'zulin ucapane qadi kang den pecat ba'dan izalihi ing dalam sak marine dadi kapecate ma'zul
wa muhakkamin lan wong kang dijaluki hukum ba'da mufaraqati majlisin ing dalam sakmarine meninggalkan majlis. Langsung ya, ba'da mufaraqati majlisi hukmihi ing dalam sakmarine misai majlis hukume muhakkam. Ngucap ing lafat hakam tu ngukumi sapa ingsun bikadza kelawan mengkene. Mengapa tidak diterima ucapan itu? Li'annahu karena saat temene makzul utawa muhakkam iku la yamliku ora miliki sapa makzul au muhakkam insya al hukmi ing menerbitkan hukum khina idzin ing dalam nalikane iki ba'da in izalihi dan ba'da mufaraqati majlisi hukmihi. Fala yuqbalu maka tidak diterima apa iqraruhu iqrare makzul bihi kelawan hukum, maka keputusan hukumnya tidak bisa diterima. Wala yuqbalu dan tidak diterima aidon halih malih apa syahadatu kullin persaksiane masing-masing minhuma sangking makzulin lan muhakkamin bihukmihi kelawan hukume kullun. Li'anau karena saat temene kullun iku yasyhadu persaksi sapa kullun bifi'li nafsi kelawan penggaweane awak dhewene kullun illa ing syahida kejaba lamun nyekseni sapa kullun bihukmi hakimin kelawan ngukumine seorang hakim. Wala ya'lamu lan orang ngerti sapa al-qadi annahu ing sak temene hukum iku hukmuhu hukume kullun. Fatuk balu mongko den trima apa syahadatu persaksiane kullun illam yakun lamono ora ana sapa kullun iku fasikon wong fasik. Fa ina liman uli lamun ngaweruhi sapa al-qadi annahu ing sak temene hukum iku hukume kulun iku hukume kulun lam tukbal maka tidak diterima apa syahadatu persaksiane kulun. Kama kaya perkara lau sarraha kang lamun menjelaskan sapa kulun bihi kelawan annahu hukmuhu. Wa yuqbalu diterima apa qauluhu ucapane kulun bimahalli hukmihi ing dalam panggonan hukume kulun qabla azlihi ing dalam sadurunge den pecate kulun ngucap ing lafat hakam tu bikadza. Wa ing qala senajan ngucap sapa kulun bi ilmi kelawan lafat bi ilmi atau bi ilmi ing lafat bi ilmi likudrati krana mampune kulun alal insai ing atase menerbitkan hukum hina idzin ing dalam nalikane iki bimahalli hukmihi. Hatta lau qala sehingga lamun ngucap sapa kullun ala sabilil hukmi ing atase dalan ngukumi ngucap ing lafat nisa'u hadhil qaryah ila akhirih. Nisa'u hadhil qaryati utawi pira-pira wong wadone ikilah desa. Ayil mahsuratu tegese pira-pira wadon kang keitung. Jadi nisa yang dimaksud di sini jumlahnya tidak banyak, akan tetapi sebaliknya bisa dihitung. Iku tawaluku piro-piro kang katolak. Jadi seorang qadhi tadi ya yang ada di dalam daerahnya itu dia mengatakan apa perempuan di daerah ini seluruhnya tertolak gitu. Min azwajihina saking piro-piro bojone nisa kubila mongko den trima apa qaulu kullun ingkana lamuno ana sapa kulun iku mujtahidan walau fi madhabi imami senajan iku ing dalam madhabe imame kulun. Wala yajuzu tidak boleh liqadin kedue qadi apa ayat tabi'a yen to manut sapa qadin hukma qadin ing hukume qadi qablahu ing dalam sadurunge qadin
sholihin kang layak lil qadai maring ngukumi. Jadi bagi seorang qadi tidak boleh baginya mengikuti keputusan hukum qadi yang sebelumnya. Padahal qadi yang sebelumnya itu qadi yang memang layak untuk memberi hukum. Ini lebih-lebih bagi qadi yang tidak layak, maka ya bukan lagi tidak boleh untuk diikuti, tapi bisa menjadi haram begitu. Wal yusawi lan becek madakno, wal yusawi lan becek madakno sopal qadi bainal khosmaini, sikap seorang qadi ketika berhadapan dengan dua pihak yang saling bertentangan, pihak yang saling menuntut, dua pihak yang sedang mencari keadilan, maka sikap qadi tidak boleh membeda-bedakan di antara keduanya, harus dianggap sama atau equality before the law, persamaan di depan hukum. Wal yusawi al qadi bainal khusmaini wallahu a'lam bisawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.